тэрээһининэн нэһилиэгим олохтоохторо уонна ыалдьыттар бастатан туран эһигини бу кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан олохтоох дьаһалта уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, баҕарыам этэ бу кэлэр сыл биһиэхэ элбэх үөрүүнү, үрдүк ситиһиилэри, элбэх кыайыылары уонна хас биирдии киһи санаабыккыт сатана турдун, толкуйдаабыккыт туола турдун, туппуккут тупса турдун диэхпин баҕарабын. Өссө төгүл эһигини саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Номинация «Лучший работник общего образования» Саргылана Алексеевна Угапьева, учитель начальных классов Нюрбачанской средней общеобразовательной школы. Номинация «Лучший работник дошкольного образования» Елена Егоровна Угапьева, помощник воспитателя Центра развития ребенка детский сад «Сайды». Номинация «Забота и милосердие» Александра Ивановна Иванова, фельдшер фельдшерско-акушерского пункта. Номинация «Доброе сердце» Мичиль Юрьевич Семенов, специалист сельского хозяйства, волонтер Нюрбачанского наслега. Номинация «Читатель года» Акулина Никифоровна Андреева, почетный гражданин Нюрбачанского наслега, ветеран труда, обладатель почетного знака за вклад в развитие народного художественного творчества. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан оскуола коллективын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Баҕарыам этэ кэлэр сылга үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, саҥа арыйыылары, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну. Билиҥҥи уустук кэмҥэ төһө кыалларынан доруобуйаны харыстаныаххайын, Салҕыы тэтиммэтин ыһыктыбакка, айа-тута сылдьыаххайын диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. От имени детского сада «Сайды» разрешите поздравить вас с наступающим 2021 годом. Желаем вам удачи, терпения, сил и здоровья, стабильного счастья, достатка и лада в семье, успехов в работе и всех благ в каждом новом дне. Желаем встретить Новый год с дорогими сердцу людьми, с их поддержкой, любовью провести весь этот год. С Новым годом! Саныыр, убаастыыр Ньурбачааным нэһилиэгин олохтоохторо. Эһигитин кэлэн иһэр 2021 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын, бу кэлэн иһэр сыл эһиэхэ сырдыгы, сылааһы эрэ аҕаллын, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу!